إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Тахана вай керла урок хьаоьцур ю вай. Тахана керла хьехам хир бу. И хьехам: فضل التبكير لصلاة الجمعة والترهيب من إضاعتها олуш, шен чулацам болуш хьехам бу иза. Иза рузба ламазе хьалхе вахар. Рузба ламазе хьалхе вахар, рузба ламазе хьалхе вахар, цуьнан дозалла. Иштта рузба ламаза ца деш, рузбанаш Ӏаддитар, иза чӀогӀа кхераме болх хилар, иза чӀогӀа кхераме хӀума хилар, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. قال الله تعالى, сийлахь веза хилла волчу АллахӀа боху: يا أيها الذين آمنوا, ай ийман диллинарш, аьлла, АллахӀа беш кхайкхам бу вайга. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة. ПӀераскан дийнахь, яъни рузбан де ду иза, иза дийнахь шаьш рузба ламазе кхайкхича, азан деш, шаьш ламазе кхайкхича. فاسعوا إلى ذكر الله, боху АллахӀа, сихо йойла аша АллахӀ хьахаре, АллахӀ хьахош волу метте. وذروا البيع, йохк-эцар Ӏаддуьтийла аша. Йохк-эцар Ӏадда а дитина, шайн рузба ламазе гӀойла шу. ذلكم خير لكم, иза шуна гӀолехь ду шуна. Иза шуна гӀолехь ду шуна. Аша лелош долу йохк-эцарел а, кхидолу хӀуманел а, иза шуна гӀолехь ду, إن كنتم تعلمون, иза шуна хаахьара. Иза шуна хаахь, иза шуна гӀолехь ма ду, боху АллахӀа. ХӀара аят Суратул-ЖумӀа, Суратул-ЖумӀа чуьра иссалгӀа аят ду. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Абу ХӀурайратера ду хӀара хьадис. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла боху цо. Делан Элчано аьлла: من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة. Нагахь санна милла а велахь ша рузбан дийнахь лийчинарг боху. Лийчар тӀедоьжна волу стаг, жунуб хилла волу стаг ву иза. Иза лийчарх терра, цунах терра, иза дийнахь ша лийчинарг боху. ثم راح, цул тӀаьхьа иза рузбане дӀаводахь, فكأنما قرب بدنة, эмкал Делан дуьхьа йина, иза цуьнан сагӀа даьккхинчу санна ял ю цуьнан. ومن راح في الساعة الثانية, шолгӀа сахьт чохь, яъни тӀаьхьо бохург ду иза, дӀаваханарг. Цул тӀаьхьа дӀаваханарг, فكأنما قرب بقرة, бежанца сагӀа даьккхинчу санна ял ю цуьнан. ومن راح في الساعة الثالثة, кхоалгӀа сахьт чохь дӀаваханарг, فكأنما قرب كبشا أقرن, боху пайхамар. Иза маӀаш йолуш уьстагӀ. Делан шен дуьхьа иза цуьнца сагӀа даьккхинчу санна ял йолуш хир ву иза. ومن راح في الساعة الرابعة, доьалгӀа сахьт чохь дӀаваханарг, فكأنما قرب دجاجة, иза котамаца сагӀа даьккхинчу санна хир ву иза. ومن راح في الساعة الخامسة, пхоьалгӀа сахьт чохь дӀаваханарг рузбане, فكأنما قرب بيضة, хоаца сагӀа даьккхина санна хир ву иза. فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة. Имам араваьллачул тӀаьхьа, араваьллачул тӀаьхьа бохург шен хутӀба дан хьалаваьлла, минбар тӀе хьала а ваьлла, шен хутӀба дан дӀаволавелча, маликаш ду цигахь хуьлуш, Малайкаш хир ду, يسمعون الذكر, цо беш болу хьехаме ладугӀуш малайкаш хир ду цигахь. Яъни, цул хьалха имама хутӀба дан волавалале хьалха баьхкинарш, хьалхе хьабаьхкинчарах дӀабазбийр бу уьш, делахь цул тӀаьхьа, имам хьалаваьллачул тӀаьхьа, уьш царна юкъа богӀур бац. Хьадис шена тӀехь барт хилла хьадис ду. ШолгӀа хьадис, иза Ибн Ӏумарера ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Делан Элчано олуш хезна-кх цунна. Делан Элчано олуш: لينتهين أقوام عن وضعهم الجمعات، أي تركهن، أي تركها. Нах совцур ма бу рузба ламазаш Ӏаддитарх. Рузба ламазаш ца бахара, цунах юхабовр ма бу уьш, шаьш ца боьдуш Ӏаш хиларх юхабовр бу уьш, боху. И нах, я нагахь санна уьш юха ца бовлахь, шаьш рузба ламаз Ӏаддитар тӀера, и Ӏаддуьтуш, цига ца бахарх, уьш юхабовлуш уьш бацахь, أو ليختمن الله على قلوبهم, я АллахӀа, уьш юха ца бовлахь, церан дегнаш тӀе мухӀарш дӀагӀур ма ду. ثم ليكونن من الغافلين, цул тӀаьхьа гӀопил нахах хир бу уьш, гӀопил нахах хир бу уьш. Иштта кхерам тесна Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рузба ламазаш Ӏаддитарна. ХӀара хьадис Муслима далийна хьадис ду. ХӀинца хӀокху хьадисийн шархь доьшур ду вай. من سنن الجمعة وآدابها التبكير لصلاة الجمعة. Эцу рузба ламазан суннаташах, цуьнан гӀиллакхашах, иза эцу рузбане хьалхе дӀавахар ду. Хьалхе вахар. أمر الله سبحانه بالسعي لها عند سماع النداء. Иштта АллахӀа дина омра ду, шайна беш кхайкхам хезча, яъни азан деш, рузбане кхойкхуш хезча, цига сихо е аьлла. И хазарца. ووعد بالثواب الجزيل, йоккха ял хир ю аьлла, АллахӀа ваӀда а дина цига гӀуш болчу нахана, لمن بكر في الحضور لها, цига шаьш хьалхе арабовлуш, хьалхе рузбане гӀуш болчу нахана йоккха ял хилар. Вай эцу хьадисехь ма хьахадара. واعتياد التأخر عنها قد يجر إلى تركها. Делахь гуттара а марзвелла волу стага рузбане тӀаьхьа висар тӀехь, марзвелларг, эцу ша марзвеллачу хӀумано ша тӀаьхьа висарца рузбане воьдучу хенахь, قد يجر إلى تركها, эцу рузбане вода а ца воьдуш, эцу хӀуманна тӀевига тарло иза. Рузба Ӏаддитарна тӀевига тарло иза. ولذلك حذر الرسول صلى الله عليه وسلم تحذيرا شديدا من عاقبة إضاعتها. Цундела боккха кхерам тесна пайхамар. Боккха кхерам тесна рузбане ца вахарна, рузбане ца вахарна, цуьнан тӀаьхье вон хилар, и Ӏаддитар, цига ца воьдуш хилар. وهو الختم على القلب, и хӀун ду, и хӀун кхерам бу теснарг, иза дег тӀе мухӀар таӀадар. فلا يصل إليه خير أبدا, и дег тӀе мухӀар таӀийначул тӀаьхьа шен дег чу дика хӀума цкъа а да ца догӀуш, иштта иза хьоле верза тарлуш. الفوائد, пайданаш. Хьалхарниг: الأمر بالسعي لصلاة الجمعة عند سماع النداء. Дина омра хилар. АллахӀа дина омра ду рузба ламазе вахар. ГӀо аьлла, сихо е аьлла, шена кхайкхам беш хезча. Шена кхайкхам беш хезча хенахь. ШолгӀаниг: فضل التبكير لصلاة الجمعة. Рузба ламазе хьалхе вахар иза деза хилар. Иза дезачарах хилар. КхозлагӀа пайда: الترهيب من ترك صلاة الجمعة, боккха кхерам хилар, боккха кхерам тесна хилар рузба ламаз Ӏаддитарна. Рузба ламаз Ӏаддитар, цига ца вахар, шен шарӀехь цхьа бахьана доцуш, цига юкъавалар бакъо елла. Иштта цхьа а бахьана доцуш шарӀо шена делла, цхьа а бехказло йоцуш и рузба дитар, боккха кхерам иза хилар. وأن ذلك سبب للطبع على القلب. Иштта и бахьана хилар, и рузбане ца воьдуш Ӏар, иза бахьана ду дег тӀе мухӀар таӀадар, дег тӀе мухӀар таӀадар бахьана ду иза хӀуттуш, цига ца вахар. АллахӀа лардойла вай цунах. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وجزاكم الله خيرا وبارك الله.